สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ครับผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน classes แต่ว่าอยากแสดงว่า advanced functions ข้างใน classes อะไรครับอันนี้คืออำนาจจริงๆข้างในclass และ object oriented programming แต่ว่าคอนเซปต์นี้เป็นยากเพื่อเข้าใจแต่ว่าผมจะพยายามไปช้าๆและอธิบายว่าอันดับโดยอันดับ โอเค so เป้าหมายของเราครับเข้าใจทำไมใช้ or ทำไมยังไร extend class functionality เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับ class ธรรมดาครับถ้าเกิดว่ามี class ธรรมดามัน class car ถ้าเกิดว่าทำการบ้านมี class car และ define underscore init และข้างใน class car มี self และมี color และมี kilometers per liter le self dot color le self dot kilometer per liter equals to kilometer per liter โอเคเขียนแบบนี้ได้ครับเลข้างหลังที่นี่มี car equals to car อันนี้คือ initialization method และจะเขียนว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรจะมี error ที่นี่ missing two required positional arguments color และ kilometer per liter โอเค so เขียนว่า color ข้างในนี้เป็น blue และ kilometer per liter คือ15หรือ20ก็ได้ air จะลบไปแล้ว or จะไปต่อไป so ปัญหาที่นี่ผมอยากสั่ง Toyota แต่ว่าผมรู้ว่า Toyota เป็นรถแล้วและผมอยากใช้ C และ kilometer per liter so เขียนแบบนี้ได้ครับ class Toyota และเขียนว่า copy นี้ได้ครับ copy ทั้งสองนี้ได้และอยากอาจจะเพิ่มสองสิ่งที่อื่นข้างบนที่นี่ผมอยากใช้ sunroof และใช้ aircon โอเคเขียนว่า self dot sunroof และเขียนว่า self dot aircon cool และเขียนว่าที่นี่มี Toyotaเขียนว่าที่นี่ Toyota และมีตีที่นี่และ missing four required positional arguments color kilometer per liter sunroof และ aircon โอเคเขียนว่าที่นี่ blue 15 true และ true โอเคทำกิจกรรมแบบนี้ได้ครับแต่ว่าถ้าเรามีฟังก์ชันข้างใน car error checking จำเป็นต้องเขียนอีกครั้งข้างใน Toyota ถ้าเรามีหลาย method ข้างใน class ตัวอย่างเช่นว่ามี15-20 method ข้างหลัง car class จำเป็นต้องเขียนทั้งหมดข้างใน Toyota class so define xyz define a self define b self ผมอยากใช้ทั้งหมดนี้ข้างใน Toyota class จำเป็นต้อง copy paste ทั้งหมดข้างในนี่ so this is really not efficient programming ทำงานถูกต้องได้ครับแต่ว่าไม่ efficient แก้ปัญหานี้อย่างไรครับวิธีการใช้ inheritance ได้ครับ so ผมสร้าง class car แล้วและใหญ่มากและจำเป็นต้องสร้าง class อื่นและคล้ายกัน class car ผมอยากสั่ง Toyota เป็น car ผมอยากใช้ฟังก์ชันจาก car ด้วยผมสั่งแล้วหนึ่งครั้งไม่อยากเขียนทั้งหมดอีกครั้ง so มีวิธีการ copy จาก car ถึง Toyota มีครับ so that's what this is trying to solve แก้ปัญหานั้นข้างใน inheritance so reuse or ใช้อีกครั้งได้ car class ข้างใน Toyota class และอันนี้เรียกว่า inheritance so ตัวอย่างเช่นว่าอันนี้คือ class car ผมเขียนว่าที่นี่คือ pass แต่ว่าข้างหลังที่นี่มี class Toyota และผ่าน object ได้ครับ so ที่นี่ผมจะลบทั้งหมดนี้แล้วครับลบทั้งหมดและอันนี้เก็บทั้งหมดI'll keep the initialization และแค่ข้างหลังที่นี้ข้างใน Toyota จำเป็นต้องเขียนว่า car และตอนนี้เขียนว่า pass ตอนนี้ครับ so now we have a car ธรรมดาครับไม่ต้องเปลี่ยนไปอะไรข้างบน car หรือข้างใน car แต่ว่าข้างใน Toyota ผมจะลบทั้งหมดนี้และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so now we run Toyota และ we're missing two required positional arguments color และ kilometer per liter alright cool so
ผ่าน color and kilometer per liter blue เลย15ก็ได้ and we are good to go ไม่ต้องเขียนว่า define init ไม่ต้องเขียนอะไรก็ได้ now we can just use อันนี้คือ init method ที่นี่ใช้ init method อีกครั้งได้กับ Toyota alright จริงๆเป้าหมายของเราเพิ่มสิ่งที่ข้างใน initialization so ข้างใน initializing class ที่นี่เราทำกิจกรรมนี้ so when using inheritance with the class init variables they're still required to change the behavior so ข้างในนี้เขียนว่า pass เราจะ automatic ใช้ default or define init function ที่นี้ข้างใน Toyota ข้างใน car เพราะว่าเราใช้ car ข้างใน variable ข้างใน Toyota so จริงๆอันนี้อย่างไร Toyota I don't know why it's coming out like that, but is a class of is an object of type car. So Toyota is an object of type car. Car is an object of type object. เพราะว่า default ข้างในนี้ไม่มีอะไรข้างใน default ของ car so ข้างในนี้ไม่มีอะไร we can just say object แต่ว่าจริงๆไม่มี object อะไรข้างในนี้ so it's just a type object อันนี้คือ type car so I think up here I made a slight mistake whoops car is an object car is an object of type object Toyota is an object of type car there we go all right so I don't know why that color is there here that's weird but I'll leave it for now และทีนี้เราเขียนว่า class Toyota car ข้างในนี้ so เราจะใช้ inheritance จาก init ข้างบนครับ okay so ทีนี้ข้างใน documentation ของเรานี่คือ cheat sheet ของเรามี class car let's move that down one that's what I was missing okay so มี class car มี init มี pass so ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ variables ของตัวเองข้างใน Toyota car หรือข้างใน Toyota และไม่อยากใช้ car so ข้างในตัวอย่างเช่นนี้ we are going to use the items from car so this will use the attributes from car จริงๆผมไม่อยากใช้ attributes from car และข้างหลังที่นี้จะเขียนทั้งหมด and I'm going to get rid of this get rid of that why am I something is not right with my editor we'll fix that weird okay so ทีนี้ we want to use our own attributes and ignore the attributes from the car class ทีนี้เขียน define init function และเขียนว่า self และเขียนว่า sunroof และ aircon และ self dot sunroof equals to sunroof และ self dot aircon เท่ากัน aircon โอเคถ้าจะเขียนข้างหลังที่นี้ car equals to car และใช้ blue และ15ก็ได้ครับและข้างในที่นี้ Toyota equals to Toyota และผมจะเห็นว่า error ที่นี้ required two positional arguments sunroof and aircon ไม่ได้ใช้ color and kilometer per liter ตัวอย่างเช่นว่าข้างบนที่นี้ถ้าเกิดว่าไม่มี blue และ15ที่นี้จะมี error missing two required positional oh shoot because I ran this one already let's run this and there we go missing two required positional arguments color and kilometer per liter ข้างบนที่นี้ so ผมแค่อยากแสดงว่าที่นี้ Toyota และ Toyota ที่นี้ missing two required positional arguments sunroof and aircon sunroof and aircon มาจาก define init function ที่นี่ผม overwrite init function ข้างบนก็ใช้ sunroof
true try true และ Toyota มีที่นี้ด้วยครับโอเคถ้าเกิดว่ามีฟังก์ชันข้างในนี้ define car method และเขียนว่า self และ return print this is the car class save ได้ save ได้ save ได้และ Toyota dot car method ข้างใน Toyota ไม่มี car method ข้างใน Toyota แต่ว่าถ้าเกิดว่า wing car method ได้เพราะว่าเราใช้ inheritance ที่นี้ inheritance จะเรียก car method จาก car class ได้ครับถ้าเกิดว่าใช้ dir บน Toyota เราจะเห็นว่าข้างใน list นี้สุดท้ายมี car method ที่นี้ครับล่าสุดนี้ orล่าสุดนี้ car method or in the end we have car method ที่นี่เพราะว่ามี car method มีข้างใน car และเราใช้ car เพื่อสั่ง Toyota so we can use all the methods from car และมี different init method ที่นี่ครับ alright และสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ init method จากข้างบนจาก main car class และอยากเพิ่มสิ่งที่ของเราเองข้างในฟังก์ชันนี้ใช้วิธีการอะไรครับ so we're going to use a third method so I'm going to copy all of this actually we'll copy this one because I want to start off with a base และใส่ข้างในนี้ได้และ get rid of this I don't know why that keeps changing but we'll see define underscore init define let me self me sunroof me aircon และมีข้างหลังที่นี่ self dot sunroof equals sunroof self dot aircon equals to aircon สถานการณ์นี้ผมอยากใช้ทั้งสอง color และ kilometer per liter ข้างใน Toyota car ที่นี่มีสอง option ที่นี่ครับอาจจะเขียนว่า color kilometer per liter และเขียน self dot color equals to color และ self dot kilometer per liter equals to kilometer per liter เขียนแบบนี้ได้ครับถ้าเกิดว่ามี100 variables อยากเพิ่มหรือ20หรือ50หรือ whatever อยากเพิ่มแบบนี้ได้ครับแต่มีวิธีการอื่นได้ด้วยครับมีวิธีการอื่นเขียนว่าข้างบน and this is maybe a little confusing แต่ว่าใช้คำศัพท์ super เป็นคำเฉพาะ dot underscore initialization method เราเรียก initialization method จากที่นี้และใช้ variables color และ kilometer per liter ที่นี้ครับ so ลบทั้งสองนี้ได้ครับ and if we do this then we get car equals to car และ blue และ kilometers per liter คือ15และ Toyota จะเขียนว่า Toyota ธรรมดาและเขียนที่นี่ missing 4 required positional arguments sunroof aircon color and kilometers per liter โอเคเขียนที่นี่ได้ครับมี true true blue และ15 and then we have our variables all set จริงๆไม่ควรเขียนว่า color และ kilometer per liter ที่นี่ครับควรเขียนว่าเริ่มกันที่นี่เริ่มat the beginning ต่อหน้าที่นี่เพราะว่ามาจาก car so for consistency sake ควรเขียนว่า color และ kilometer per liter ต่อหน้าตรงหน้าและหลังจากนั้นเขียนว่าthe first line in here has to be super ถ้าเกิดว่าเราใส่ super ข้างหลังที่นี่จะมีปัญหา and I'll show you what that problem is going to be so เขียนว่าที่นี่if we do this here we're going to have missing 4 required positional arguments tini and kianwa tini we can do blue and then we can do 15 and we can do true and we can do true and it'll all look okay dewa EIR Toyota the functionality may have a problem with doing it below here so it's best to do convention wise up here at the very top. It all looks very, very similar and the same. แต่ว่าดีขึ้นถ้าเกิดว่าใช้ข้างบนที่นี่และใช้ทั้งสองนี้ตรงหน้าครับ All right.
so with that แค่อยากแสดงว่าทั้ง3 initialization method วิธีการอะไรครับมี3ทางเลือก so you have 3 options อาจจะใช้ Toyota Pass ธรรมดาครับที่นี่ไม่ต้องเปลี่ยนไป define init และแค่เขียนว่าฟังก์ชันของตัวเองคุณเองได้ข้างล่าง Toyota หรือถ้าเกิดว่าอยากใช้ attributes ของคุณเองใช้ attributes ของคุณเองที่นี่ได้ครับและจะมี inherit functions or methods จาก car แล้วได้ครับหรือสุดท้ายส่วนมากจะเห็นว่าวิธีการแบบนี้ถ้าอยากใช้ attributes จาก car และเพิ่ม attributes ของ Toyota ใช้วิธีการแบบนี้ได้ครับโอเคสุดท้ายอยากแสดงว่า mean resolution order มี1สิ่งที่นี้ผมผ่าน car แล้วครับแต่ว่าเกิดอะไรถ้าจะมี2สิ่งที่ครับ so what if we have 2 classes that we want to extend so we can also actually go down I'm going to extend this one more time and we are going to do one more extension just so we understand this will be a final extension เขียนว่าข้างหลังที่นี้มี class Yaris และข้างใน class Yaris มี Toyota โอเคทำกิจกรรมแบบนี้ได้ครับและจะเขียนว่า pass ที่นี้และเขียนว่า Yaris equals to Yaris และจะมีปัญหาอะไรครับ missing 4 required positional arguments color kilometer per liter sunroof and aircon okay so ผมอยากใช้ทั้งหมดนั้นแล้วครับ so I'm going to copy this here so เขียนว่า define init self color kilometer per liter sunroof aircon และอยากใช้ for doors or doors และใช้ wheels so ทีนี้เขียนว่า super dot underscore underscore init underscore underscore และเขียนว่า color kilometer per liter sunroof aircon และ self dot doors equals to doors และ self dot wheels equals to wheels เขียนแบบนี้ได้และใช้อีกครั้ง and missing 6 required positional arguments so ทีนี้เขียนว่ามี color คือ blue 15 true doors is this is a 2-door Yaris ไฮโซมากและมี C wheels alright และเขียนว่า dir ของ Yaris คืออะไรครับมีทั้งหมด attributes ทีนี้ถ้าจะเพิ่ม car method ข้างในนี้ define car method self print or return print car method และทีนี้เขียนว่าข้างหลังข้างใน Toyotaมี Toyota method และเขียนว่า Toyota และข้างล่างมี Yaris method so มี Yaris ที่นี่และข้างใน Yaris มีอะไรครับมี aircon และมี car method มี Toyota method และมี Yaris method so Yaris dot car method มี car method Yaris dot Toyota methodและมี Yaris dot Yaris method so ทั้ง3นี้ใช้ได้จาก class Yaris ได้ครับแต่ว่าถ้าเรามี car equals to car และมี blue และ15มี dir car ใช้วิธีการอะไรแค่ใช้ car method so car dot car method ใช้ได้และ car dot Toyota method oh no เกิดอะไรครับไม่มี Toyota method car dot Yaris method ไม่มี Yaris method ทำไมครับเพราะว่า car เป็น object ข้างบนไม่มี inherit Yaris method
ถ้าเกิดว่าพยายามใช้ Yaris method ข้างใน car object จะมีปัญหามากครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพยายามใช้ Yaris ข้างในนี้ oh no we're gonna have a bit of an issue so ถ้าจะมาถึง car ถึง car here we can use it and we can inherit the Toyota method and the car method we might run into what's called a circular import error ที่นี่ทำได้ครับเพราะว่ามี Toyota method มี Yaris method จะรับ Toyota method และจะเรียก car method so we can do this it's not good practice this gets very confusing อันนี้คือ circular import issues can happen so it's recommended to not do this and to leave this alone as is มี car มี Toyota มี Yaris car to Toyota Toyota to Yaris ไม่อยากทำ Yaris ข้างใน back to car because then it becomes a circular problem very difficult to troubleshoot in the future but you can do it not a good idea okay speaking of that แค่อยากแสดงว่าสุดท้ายมี method resolution order method resolution order คืออะไรครับ so ถ้าเกิดว่าตัวเองเช่นว่ามี2 classes class A class B และ class A class B ทำกิจกรรมไม่เหมือนทำกิจกรรมฟังก์ชันแตกต่างแยกกันแต่ว่า class C คล้ายกันและอยากใช้วิธีการจาก A จาก B ด้วยใช่อย่างไรครับ so I don't want to ไม่อยากสั่ง C และจำเป็นต้องสั่งทั้งหมดฟังก์ชันข้างใน C อีกครั้งอยากเรียกจาก A บางครั้งอยากเรียกจาก B บางครั้งด้วยครับ so we can do that as well so จะแสดงว่าใช้ method resolution order ข้างใน Python ด้วยครับ so this is method resolution order ข้างในนี้มี let's give us some extra room มี class A และข้างใน class A มี init string และมี self กระโดดครับและเขียนว่าที่นี่ self dot string equals to string และจะ print self dot string และเขียนว่าที่นี่ from A cool และเขียนว่า class B define init self และ string และ copy ทั้งสองนี้ได้และเขียนว่าที่นี่ from B okay A equals to A and B equals to B cool A to A B to B ทั้งหมดดูถูกต้องครับอันนี้คือ class ธรรมดาตัวเองอันนี้ class ธรรมดาตัวเองด้วยไม่มี inheritance ไม่มีอะไรข้างใน function C มี method ข้างใน A so define print me self return print from A และข้างใน B มี method ข้างใน B ผมอยากใช้ด้วยแต่มี B print me and let's go with we'll say print me for now all right อยากแสดงว่าจะเกิดอะไรครับ so we have class C และข้างใน class C ผมอยากใช้ A และ B ด้วยทั้งสองจะเขียน pass ที่นี่มี from A from B ก็ได้ครับและ C equals to C จะเกิดอะไรข้างในนี่คิดว่า oh no missing one required positional argument string โอเคเข้าใจ one positional argument แต่ว่ามี2สิ่งที่นี้มีควร2 positional argument ที่นี่ทำไมเขียนว่า one required positional argument alright let's take a look at why so จะเขียนว่า C ที่นี้ครับ and we get from A now we have C from A the string is C so ข้างในนี้ A จะมาเรียก init method ของ A จะใช้ทีเด็ก init method ของ B จะ override จะไม่ใช้ด้วยครับ A will always A will win so ถ้าจะ flip นี้ now we get from B so hopefully that makes sense ผมจะแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้ define init method ของ C เอง define init
underscore self และ string และใช้ self dot string และ equals to string and print from C string okay และเขียนที่นี้ now we have from C okay fine cool และไม่อยากใช้วิธีการนี้จริงๆผมอยากใช้ define init method จากข้างบน so what I'm going to do is add a super dot underscore init self or string ที่นี้ครับ and we have from A from B and now from C ในข้างล่างที่นี้จะ print from C string so let's put a colon here and now we get from B C and from C C ทำไม from B เพราะว่า B มาที่นี้และครับ I want to flip that around and make it A so we have now from A C so initialization method ที่นี้วิ่งไปเร็กและ initialization นี้วิ่งหลังจากนั้นครับ now if we take a look at the functions available dir C เราจะเห็นว่า functions available มี print me มาจากที่ไหนครับคิดว่ามาจากที่ไหน let's see so C dot print me from A ทำไมเพราะว่าอันนี้ทั้งสองชื่อเหมือนกันครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปที่นี้ then we can see print me let's get rid of this and do a dir and see me print me and print me too so ถ้าเกิดว่า function เป็นชื่อเหมือนกันครับ the first one will always take precedence the second one will not be available ถ้าเกิดว่าเป็นชื่อเหมือนกันครับ so initializations methods and regular methods with the same and methods with the same name the first class in order of appearance will take precedence all right so with that ทีนี้เขียนว่า C dot print me ที่นี่มี from A C dot print me to from B so this is mean resolution method we keep wanting to say mean resolution order but this is method resolution order so อันนี้คือสำคัญมากถ้าเกิดว่าเขียนว่าทีเด็กและโอ้ยซับซ้อนมากทำไมB ไม่ทำงานถูกต้องหรือ C หรือ D หรือ E หรือ F ไม่ทำงานถูกต้องเป็น check your order of operations and make sure the right one is in the right order there's no limit ไม่มี limit ที่นี้เขียนว่า D E F แต่ว่าจริงๆคิดว่า rule of thumb no more than 4 that's my rule of thumb rule of thumb no more than 4 inherited classes before creating a new class so เขียนที่นี้ตัวอย่างเช่นว่ามี A B C D E F เขียนว่าทั้งหมดข้างใน C และเขียนทั้งหมดอื่น C ข้างใน F so my recommendation is only have up to 4 per class and then create another classตัวอย่างเช่นว่า let's create 2 more of these so I'm suggesting class D or C le D le E and F and we'll change this up to C C D D E E and F and F okay so ผมแนะนำว่ามี class let's go A B C D and then we have E class E A B C D และเขียนว่าที่นี้ pass ผมจะแนะนำว่า class F then we inherit E
from there and then if we want e g h i เขียนแบบนั้นได้ครับแต่ว่าผมจะแนะนำว่าไม่ไปมากกว่า4สิ่งที่ข้างใน inheritance no more than 4 classes in an inheritance class so with that ผมรู้ว่าเราทบทวนเยอะมากครับและสำคัญมากที่สุดคือ class inheritance extension of classes มี2 option เพื่อ extension of classes ถ้าเกิดว่าอยากใช้ธรรมดา initialization และไม่อยากเพิ่ม attributes ก็ได้ครับถ้าอยากไม่ใช้ attributes และอยากใช้แค่ functions สั่ง attributes ใหม่ได้และถ้าเกิดว่าอยาก extend attributes และใช้ methods จาก class อื่นใช้วิธีการนั้นได้ด้วยครับและอยากทบทวน class inheritance อันนี้คือแปลกมากและไม่มีวิธีการดีเพื่ออธิบายว่าจะเกิดข้างใน functions แต่ว่าอันนี้คือวิธีการเพื่อเฉพาะข้างใน classes และจะแสดงว่าจะช่วยเราสร้างclass ใหญ่และไม่ต้องเขียนโค้ดเยอะมากอีกครั้งถ้าเกิดว่าเห็นว่า function ใช้ข้างใน class inherit class ได้หรือถ้าเห็นว่า attributes ข้างใน class ชอบและใช้อีกครั้งใช้วิธีการได้ด้วยครับ Alright, so we're going to see a lot of class inheritance เราจะใช้วิธีการนี้เยอะมากเฉพาะเมื่อไรเราใช้ visualizations และ pandas และเราจะแสดงว่าใช้ classes อย่างไรครับและเข้าใจ class inheritance and what's going on behind the scenes as well so ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody